Bonjour, welcome to Little French Speakers, a great place if you want to learn French and have fun. Le cochon ronfle dans la maison. Tom et Léa marchent dans la rue. Tout à coup, ils s'arrêtent devant une vieille maison. « Qu'est-ce que c'est » demande Léa. « C'est une maison hantée » répond Tom. Un bruit étrange sort de la maison. Pssch. Qu'est-ce que c'est ? chuchote Léa. C'est un fantôme, murmure Tom. Léa a peur. Elle serre le bras de Tom. Ils avancent doucement vers la maison. « Tu entends » demande Tom. « Oui. »« Qu'est-ce que c'est » répond Léa, inquiète. Ils collent leur visage contre la fenêtre avec de la poussière. À l'intérieur, le grand canapé bouge tout seul. Léa et Tom décident de rentrer dans la maison. Tom prend une grande inspiration et pousse la porte. La porte grince. Ils entrent dans la maison. Splash! Léa marche sur quelque chose de gluant. « Ah! C'est un monstre !» crie-t-elle. « Non, c'est une peau de banane !» rigole Tom. Ils s'avancent. Le bruit devient plus fort. Pshhh, pshhh. Tom a très peur, mais il est courageux. Il regarde derrière le canapé et un cochon dort, la bouche grande ouverte et ronfle très fort. « C'est un cochon !» éclate de rire Léa. « Ce n'est pas un fantôme, c'est un cochon qui ronfle !» rigole Tom. Le cochon se réveille. Il regarde Tom et Léa avec ses petits yeux fatigués et se rendort aussitôt. Tom et Léa sortent de la maison. Ils courent et rigolent très fort. I hope you enjoyed the story. Find more fun stories on littlefrenchspeakers.com. À bientôt!